Nyamira Okongo Mugeni ni gatebire na ni garachikubika omuswada oyolengete bali no konyora gwense okwana akora sensemo yeronge imeye bungi ya Kitutu Masaba. Mugeni ni gatebire omuswada oyo ni gorachigokonya bali batali osini gorachigokonya bali batali kunyara gwakana ebilia nyagitari na ni gasingereire muna tagocha kuligereria county ya Nyamira gekoenekia ebikore byobukurumi obukoirania amagenderero magega. Umuswada nore mbegete bunge esengejo abana inji baito bakomia esamangana yo okurwari gukinya gitari nembebere gusiekerwa nyagitari. Oyinyorenge gero mu president yarako ligichukura yadada bachikorwanira abantu bali bareise batenyariti. Rero muri Rwanda nyagitari kwa rwari ogokoro nyitubwade yaso gusiekerwa nyagitari. Ono nabikiro umuswada ogocha kwa Senate chumaine watabangu umuntu kairu nyagitari kwa rwariwe kwa weniwe onye tobwati besa togosiekeru nyagitari serikali yacha ime yatenenera yeyore byose no muntu garasirire nyagitari naro umubiri togosiekeru okonyara abantu bachandete kiwiki no nyamisato bakuriyenjera yoko rigikibesa irinde bagikorusha mu nyagitari. Report yenarete Senate ikere county dontoda que tutosa verusana eke ombederiyo ko World Bank yadene nilichweza jibanye chigo chese county kuacha gokonya banyina kwa roseria mangana ya mache ora eguchiga chiriba kurugera mba utole mete roseria environment chirichuko rukuna floka singen World Bank ya toma auditors county ya Nyamira bakanyara ngo botene niboro bobe World Bank yatabire na kibazo cyeto kirusigo Nyamira kigende county kibwato boterene lyobuya lakini nje ngo pinganga konyo muntu naro ibire kibeza kurwese county yeto cha World Bank tiborio ibire abwatwe lakini kibazo kiro kikiche kikonya abana inji bose barahaye ndo botaka tomizwe abakazi be county ya Nyamira ngima asenge njo muntu yomo osariri oyibire kibazo ose akimabata igo ninko document yekina iri mwatwara one kanisa mwarese bintu bisaregete ndi musabire bari ba korobotuki koruye sisi korodisi ha baiche bakorobotuki ondo bwensho okorire okoira ko gotambe koire kibazo cyo mwana inji aire